Buongiorno e ben ritrovati sul mio canale YouTube, comunque buongiorno a tutti. Oh, che giornata piovosa, per carità, che tempo, ok. Allora, io vorrei cantarvi una canzone dedicata a tutti voi, diciamo anche romantica, ma sì, diciamo di sì, anche romantica. Allora, si gira, si va, si parte. Un attimo, che stesso arriva, eh. Ci siamo. Is it's right or wrong, try to find a place, we can all belong. BS1, try to get on by, if we win infinity, we should reality try. All this time, spinning round and round, make the same mistakes, that we've always found. Surely now, we call Mo along, make a butter word. No, I can't be wrong. Let's come together. No, we can't be wrong. Time is running out, let there be no doubt, we should sort times out, if we care, like we say, we do, not just in quiet words, for a week or two, make the world, your priority, try to live your life, ecologically, play a part, in a greater scheme, try to live the dream, on a wonder shame. Let's come together. Si faccia così il cuore. Oh yeah. Oh yeah. In sweet harmony. Let's come together. Right now. Right now. Oh yeah. In sweet harmony. Grazie a tutti Grazie a tutti Ho cercato la gatta piccola che mi sta graffiando Oh yeah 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 Un attacco della gattina Al telefonino Oh yeah Il bello della diretta Oh yeah Oh yeah Ok ragazzi Io vi saluto Un abbraccione a tutti voi E Alla prossima Ah tu scappo Ciao ciao Ciao